Syalom, horas ma di hita saluhutna. Di hamu angka damang dohot dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangiangnami tongtong ma hamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhanta Jesus Kristus. Andorang so taparade hata ni Tuhanta, jumolo ma hita martangiang. Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Hata ni Tuhanta na gabe jamita di partangianganta, na laos epistel di Minggu Misericordias Domini di tanggal 4 Mei 2025, i ma hata ni Tuhanta na tarsurat di buku Psalmen, bindu 30, mamungka sian ayat 1 ro di ayat 13. Topik ni Minggu, satia manghaholongi dohot mangihuthon Jesus. Mengasihi dan mengikut Yesus dengan setia. Hujaha ma di hita, songon on ma didok hata ni Tuhanta. Ende sian si David laho pasahathon bagas i tu Debata. Patimbulonku ma Ho ale Jahowa, ai Ho do mangenet ahu sian godung. Jala ndang dipalas Ho roha ni angka musungku mida ahu. Ale Jahowa Debatangku, tu Ho do ahu mangangguhi, jadi dipamalum Ho ahu. Ale Jahowa, nunga dipanangkok Ho tondingku sian banua toru, nunga dipangolu Ho ahu sian angka na manuruhi hinambor. Puji ma Jahowa, hamu ale angka na niasianna, jala endehon hamu ma barita ni habadiaonna i. Ai tongkin do panombo ni rimasna, alai saleleng mangolu do ianggo asi ni rohana. Botarina i sorang partangison, hape manogotna i masa parolopolopon. Alai anggo ahu ningku do, saleleng sonang ahu, ndang tagamon humordit ahu salelenglelengna. Ho do ale Jahowa pagonting dolokku sian denggan ni basam, ditabunihon Ho do bohim, jadi tarhatotong ahu. Tu Ho do ahu joujou ale Jahowa, jala tu Jahowa do ahu marhuraja. Tung aha ma labam di mudarhi, di hatutuantu tu godung? Tung tagamon ma pujion ni orbuk Ho, manang manjamitahon hasintonganmi? Sai tangihon ma ale Jahowa, jala asi roham mida ahu. Sai Ho ma sipartumpak di ahu ale Jahowa. Nunga dihosing Ho andungku gabe endengku, nunga ditanggal Ho horingku, dung i dihohoshon Ho do tu ahu las ni roha. Asa pujion ni hamuliaon tondingku Ho, ndang marpansadian, sai pujionku do Ho ale Jahowa, Debatangku salelenglelengna. I ma hata ni Tuhanta. Di hamu angka dongan sahaporseaon, pujipujian marningot haluaon sian hagogotan. I ma dibahen judul ni perikop on. Molo di Alkitab i didok songon on, nyanyian syukur karena selamat dari bahaya. Jadi psalmen on i ma na marisihon pujipujian manang rasa syukur ni si David, siala na pinalua ni Jahowa ibana sian hagogotan i manang sian angka ragam ni bahaya. Ise tutu na so marlas ni roha molo malua sian hagogotan ate? Ise na so bersyukur molo malua ibana sian bahaya? Sude do hita marlas ni roha molo malua hita sian hagogotan. Sipata ala ni las ni rohanta i olo gabe tapasahat hamauliateonta tu Tuhan i marhite gareja. Aha on, ninna uluan ni huria i ma rupani songon na patangkashon na pinasahatna i. Dung i ro ma ruas na pasahat hamauliateon i mandok, saotik amang hamauliateonnami tu huria, siala malua hami sian parmaraan. I ma jo rupani contohna. Jadi halak na malua sian hagogotan, sai dohonon ni i do mauliate, jala pasahaton ni i do hamauliateon. Suang songon i ma nuaeng si David di bagasan turpuk on, mamujimuji ibana siala dipalua Debata ibana sian ragam ni hagogotanna i. Hamu angka dongan, mamujimuji manang bersyukur do si David Siala ndang dipaloas Debata marlas ni roha angka musuna i di na targogot i ibana. Ndang dipalas Ho roha ni angka musungku mida ahu. I ma didok rupani di ayat 2 i. Anggo angka musu on, na lasan roha ni i molo susah hita. Ate. SMS ma. Susah melihat orang senang dan senang melihat orang susah. I ma musu. Jadi, lansian do rohana rupani mamereng hita molo susah hita. Jala susah ibana molo las rohanta. Na so haru mate iba didok rohana. Holan adong saotik hasusaan niba mamintor hatop do angka musu niba i mandok matehon, taonhon. I ma dipandok. Jadi tung lansian do rohana, targodung iba, targodung hita on. Songon i ma nuaeng dihilala si David maradophon musuna i, hira na marolopolop roha ni angka musuna i di na targodung i ibana. Alai nang pe songon i ndang dipaloas Debata musuna i marlas ni roha. On ma sada mambahen ibana mamujimuji Jahowa. Jadi ketika Tuhan berpihak kepadanya di saat dia terjatuh manang targodung. Na paduahon, mamujimuji do si David siala dipamalum Debata ibana. Ale Jahowa Debatangku, tu Ho do ahu mangangguhi, jadi dipamalum Ho do ahu. I ma didok di ayat 3 i. Aha do tagamon sahit ni si David on? Sahit pamatang do, maksudna sakit fisik, manang tagamon do rohana na marsahit, ia so i pingkiranna. Molo tapaihutihut turpuk on, ra ndang apala sahit pamatang, sakit fisik na niae ni si David. Alai boi sajo do sahit roha, sakit hati. Ia so i sahit pingkiran. Ai loja ibana mamingkiri angka musuna na sai manahi na roa tu ibana i. Tok uluna mamereng angka na singki roha i tu ibana. Ai hita pe jotjot do mangalami na songon i ate. Ndang adong nian na mabugang di pamatangta, alai hansit tahilala, marsahit hita. Jala molo bugang na di pamatang on, mura do mangubatisa. Lapatanna adong do ubat ni i di apotek. Alai molo rohanta do na marsahit, di dia ma ubat ni i luluan ate. Molo pingkiranta do na marsahit, so adong ubat ni i di apotik. Holan Tuhan i do na tuk pamalumhon na di rohanta on. Holan Tuhan i do na tuk palumbang pingkiranta on. Anggo jolma on, holan na patok ulu do ulaonna. Tok ulu dibaen. Anggo jolma, holan na mambahen hansit ni roha do. Alai anggo Tuhanta do, sai na tau palas roha dipatupa, palumbang pingkiranta. I ma rupani parasinganna. Na patoluhon, mamujimuji do si David siala dipanangkok Debata tondina sian banua toru. Siala nunga dipangolu Debata ibana sian angka na manuruhi hinambor. I do didok di ayat 4 i. Molo di hata Indonesia, Engkau mengangkat aku dari dunia orang mati, Engkau menghidupkan aku di antara mereka yang turun ke liang kubur. Dohot hata na jempek dohonon, ndang dipaloas Debata ibana mate. Huroha ala ni hagogoton manang hagogotan na nialamanna i nunga sai hira na mate dihilala. Hita pe, nda olo do songon i, sai songon naung mate nama tahilala ala ni angka bahaya na mengancam ngolunta i. Na paopathon, mamujimuji do si David siala dipangkilalahon ibana haburjuon ni Jahowa di ngoluna. Muruk do nian Jahowa tu ibana, alai ndang leleng, satongkin do. Lumeling do asi ni rohana sian murukna. Ai satongkin do panombo ni rimasna, alai saleleng mangolu do ianggo asi ni rohana. Botarina i sorang partangison, hape manogotna i masa parolopolopon. Nda i do didok di ayat 6 i. Molo di hata Indonesia mungkin tumangkas taantusi, sebab sesaat saja Ia murka, tetapi seumur hidup Ia murah hati. Sepanjang malam ada tangisan, menjelang pagi terdengar sorak-sorai. I ma anggo Tuhanta maradophon hita. Muruk do Tuhan i tu hita, alai ndang muruk na martaontaon, ndang muruk selama-lamana. Anggo jolma sapala muruk manang tarrimas, olo do ndang diida pinggolna ate. Sapala tarrimas olo do sahat tu na mardomu di tano rara. Hape ndang adong be tano rara rupani. Tano sengketa nama mungkin na adong. Lapatanna sahat tu na mate, ndang masipangkulingan. Adong do na songon i. Palimahon, gabe mamuji-muji do si David di ngoluna, siala dihosing, molo di hata Indonesia didok diubah. Diubah Jahowa andungna gabe endena. Jahowa mananggal horina, dung i dihohoshon tu ibana las ni roha. Nunga dihosing Ho andungku gabe endengku, nunga ditanggal Ho horingku, dung i dihohoshon Ho do tu ahu las ni roha. I ma didok di ayat 11 i. Tuhan mengubah ratapnya menjadi tarian, perkabungan diganti dengan sukacita. Ise na so marlas ni roha, ise na so mamuji-muji, ise na so marolop-olop molo songon i ate masa di ngolunta. Alani i ingkon porsea do hita di ngolu on, na rade do Tuhanta i pahosing anggukta i gabe las ni roha. Songon nidok ni angka parjamita i, Tuhan mampu mengubah air mata kita menjadi mata air. Molo Debata do na patupahon, ndang adong na so mungkin. Karena bagi Tuhan tidak ada yang mustahil, ndang adong na so tarpatupa Debata. Angka i ma na mambahen si David bersyukur di ngoluna, mamuji-muji pamanganna siala asi ni roha ni Jahowa di ibana. Boha ia hita, aha do alasanta mamuji-muji Tuhan i? Sotung-sotung pengalaman ni si David on, pengalaman kita sendiri juga. Alai na pasti, mansai godang na taalami, na masa di ngolunta on, alai mauliate ma di Jahowa di sasudena i. Tongtong do hita diurupi. Tongtong do hita didongani. Tongtong do hita disarihon. Jala tongtong do hita diparmudu-mudu. Siala ni i angka amang dohot hamu inanami, ndang tagamon so mamuji-muji hita. Rap dohot parpsalmen on, sai dohononta ma, asa pujion ni hamuliaon ni tondingku Ho, ndang marpansadian. Sai pujionku do Ho ale Jahowa Debatangku saleleng-lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan, di hataM na hubege hami. Paurathon ma i, asa diparbuehon hataMi parbue na denggan, parbue na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen.